Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík januwari 2021. Añí Nur Fattarkilla Habbu Alam. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé kempenor mazé ziín niki 13wá thairong no thua goijjé hoódde tarár bútore hotábattára óiye, iín óilde agor bagi, kiñir zomanat. Lahapugong sekhén ziyán, Tumbru sekhén, Napura sekhén, Rohingyallai ziín baindé, kissú manúic héçe raibóu dé, yían waki ói. Thailenor mazé WYBR maiyafua uggúa dóijje, ibáre dóijje dóriyóre. Thailenor tin fúilla boum uggúaye burai goijjé. Chance pe dance, uba hári no farer, ziyólot fori zargói, íte eçé de asé sóurir dabbar mazé ol golai di, íte bazi giyói. Uérature Skype or zoriya, yumot no tuliyóre Skype or zoriya giya goijjé dé híyanolla buliyóre, amiyó tare lok sagor óiya ókkol zará asé, hítara uin gorér, sendafra gorér, Insin Tongor muúnti, ziyólor muúnti, fulicolla adamabazi. Aró kissú gom lanir hotá asé, zeddúr foijjonto hoóiyoré mumikká zai fari. Kempeni hoódde, kempenir mazé 13wá thairong kempenir BGF, 13wá thairong guraiya guraiya mikká eto bicí dhoóñr no. Ói, hítara nok thua diye hoódde yían ói, lekin tará ehón cíthú goijjé hoódde yían ói, mane age báinge en hoódde yían ói, kiyá militariye ettefak goríyoré uwa. Mogor hítararé bizinis goittó no dedde. Borma sorkare sorkari beton dede, beton dede, ratub dede, edinanik. Hédinanik cisín loiyóre soli no fare dé ratalla, tará rat bari bolla, tará e bizinis ó goré elaka yíanor mazé. Ze zin bese eriya, W bese, W bese, WY bese. Bormar militari agagura, Borma agagura beser, sí tará kán no besito. Hé neri. Tóile elakaye elakaye dóra hadde foóñsai didde megi militari. Mogor utarare goittó no dua, siya piyora ulou, siya lou dam ulou ne. Mane ustate hoóde yían fún, ustate goré de yían no gorí sen hoódde. Iín óiye dé só agor bagi. Bocó kiyú zobanar mazé KNU BGB accíl, iín KNU dase fouj accíl de beggún. Iín kiyú zobanar mazé polisi diyóre ekkuare selentar óiye de. Ekkuare selentar ói iínoré ki hoiyé de, tuáñrare elaka yíanot raká zaibou, zeddúr fous asé, ek fúilla uare ek fúilla diyum, dui fúilla uare dui fúilla diyum, ek daijjare ek daijja diyum, rebore rebo diyum, héinla héinla zar zar ham tare tare diyum, tuáñra bekkún átiyar fottor loiyóre selentar ói zogói. En hoiyé de tala. Héinla point diyóre bocó kiyú zobanar mazé dase, iín bekkún selentar óiye de. Eçé selentar óiye de héçe yó dara bútore zoura goillé. Dara bútore zoura goillé. Kiyá itará uggúa sorkar torkar bandíyoré uggúa nal ói gilgói. Itará uggúa sorkar torkar gorí, itarár boitte itará uggúa ki ói gilgói, bekkún nal ói gilgói, tará nize koubai ók, sógguam ók, sógguam gorí betta óñco ói gilgói. Unti zodi sorkaror torfottú, duniyar torfottú no faileyó, tará gín tará ton ton mon ton. Tóile eçé bútore ki óiye de asé, thuur gola diyé. Thuur gola di, thuure dase ham uba goijjé. Thuur hoóde inte Mokdumolla hoói faro ken. Te héçe, iín óiye de zat óiye de Kiristan. Ziín thuur gola diyé de hodún, híin hodún Mok zat, hodún Kiristan zat, dui tin bar zettót gorí félai faijjé, maincóre thuur gola diyóre thuure goijjé de uwa, thuur híin óiye de, Bormar spy ókkol. Bormar de asé, intelligence ókkol goillé de thuur boniyóre. Hítara góliyóre kún di noiya thuur boni, thuur híinoré zen ar hunikiye no deké, ham híin gorédde. Hétalla ítara ót guri no fare. E thuijjar fáñdot foriyóre hítara ki gorí félaiye? Nizor dicá hárai félaiye. Koume koume hoijja bazai diyé. Akér foijjonto ítara ki ói giyói? Hodún uikká giyói né, ítara de asé sorkar fonti ói giyói. Sorkar fonti ói giyói, sorkar de asé ítarare accept goríyore, zar zar ham tare tare diyé. Toi ítara yó ítarare mariyore cáçaiye elaka yíanottí. Ziín niki añárar bútore hodún ehón mamela héndilla óiye yá. Rohingyar bútore yó kissú mamela héndilla óiye. Maincór bútore manúic guli, manúic hodún dui faáth, tin faáth, sair faáth ói giyói, ham nogoré ekkán, uri baá tinnán. Ar hodúnottú umór beci ói giyói, neçat táire bot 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 goré, umór beci ói giyói, honó ham nái. Aga guráttu moriyóre zubanot táibo eri. Maincé ki hoó no hoó, beggín báfi sinti ere, bekkín átot loi, akéri raitta mikká gorí zaiyóre, mollúikka mikká gorí ekkán hoóiyoré báfi sinti, halas, aijja dinor ham ói gel goi, maincé yían loi fal zaibo, folanottú beci buddí asé. Añárar yó hodún en gorí félaiye, ek koumor bútore hát koum guli, tin sair bák gorí félaiye. Te tale sisi bátte baso, Allaye basok beggúnore. Tóile ítarare de asé ki goijjé? Accá, notor mazé de tóttu gorí ham gorí di, ikká ikká ítara ikká aigiyói, ítarare endilla tonkis gorí félaiye de, militerir ere bútore aigiyói de, tale endilla tonkis gorí félaiye de. Toi ítarare BGF nam di, ítarare border yíanor mazé diyé de, ítarare beci tonkis gorí félaiye, ítara solti filti beci tonkis óre, tara kissú kissú bizines gorí soler, ehón tarare bizines goittó no der de, tale tara hoó de añára nottúa di félaiyum. Militeri hoó de, "Omá, edún thairongor, iín zodi manúic ainté musibot ói giyé, abbar zaile goi betala hoó de no, bizines goille gor goi." Tura bohút. Mani ki, hoó de militeri, sorkari fouji hóor findiyóre burai no goribi. Hoilla sodori goros só. Tui burai goros de né, hórafi goros de né gor goi, lekin militeri fucak findiyóre bura ham, bura danda, torika hín no goris. Hoó de héndilla mana goijjé de, tuáñra gucá óiyore hoçé zor goi de. Yían har hotá, zomin thungor hotá. Bura danda sorkare hóor findaiyóre, de asé, mani ki, nizor decór fucak kona fak gorí no félaic, en hoó de, tara bóle fak. Jenosaidor parti ókkol. Añára kinottí de bilkul añárattú yó, hítara zibá héçe óiye, añára yó zibá éilla éilla solidde ehón eçé, baáre yó. Baki raká ehón Lapugon sekkéne de, Arkan giya. Lapugon sekkéne de Tumru Napura. Ei sairgán sekkéng de asé beci, diyan tinan sekkéng inor mazé beci, de asé koumolla zoruri óibo, ói táikke hámaka hodún hotá roiyé eçe mazé.